Hello friends, welcome back to my channel. Apni khan ba thumbnail te dikhi na aha nisna aji toh bishi important, bishi hushiar kuribo laga ekta kotha loina ahi ase. Etu ki ase koile DCP Crime Dimapur para tai para confirm kurina aji morning bacha khan ke kidnap kurina berai thaka chokra duita toh aji morning Dimapur te Burma Camp te thuribole parise koina moi apni khan ke toh janai di ase. Aji morning etu chokra duita ba koa toh koile tai jun para dawai khan banai na bikri kuri ase koina tahan para tai jun para ena koise. Hoile bi eneka nohoi, tai jun bacha ke thuribole, bacha khan kidnap kuri eneka berai thakise. Etu ki hoise koile toh moikhan la Nagaland te ekta soman chutu ekta ke bishi biswas kore moikhan Naga manu. Etu para moikhan Nagaland te bishi eneka hoi jai ase. Etu para moikhan ajikali para aro bacha khan bishi khushi khushi naberabole aro manu para chutu ekta koile bi phat biswas nakuribole moi apni khan ke janai di ase. Aro ajikali toh koile bhikari khan acting kuri kena kha loa napai eneka bishi eneka ghor ghor te bi berai, ghor ghor te bi eneka berai na thakibo. Etu para eneka bera time te, ghor aha time te dorwaja nakhulibole aro kotha nakobole aro tahan ke khitai dibole nimite moi apni khan ke toh janai di ase. Hushiar kuribo nimite moi apni khan ke toh janai di ase. Especially etu busti phale thaka baba ama khan bacha khan ke samjhabo lage. Busti phale thaka khan karne bishi danger ase. Moi khan Nagaland laga bahar bi bacha khan harise koina bishi huni thake. Isu morom ba Nagaland ke toh eneka nai itya tak. Etu nisna moikhan la Nagaland te bi eneka nuhunibo nimite, hushiar kuribo nimite moi apni khan ke toh janai di ase. Apni khan moi laga kotha important lagise koile toh group te share kuri dibi, subscribe kuri dibi. Napahori na sob manu ke janai dibi de koina moi apni khan ke janai di ase. Thank you so much. To aji laga video toh imani thakise. Next video ke log pabo. Bye bye.